Omubunge bwebunge ya Kitutu Church North Japhet Nyakundi abeire ka kuboria omugusigo chamo aso gosewe soki asobonge erokwene kyabuna nko mwarigani bare umurai wense Dr. William Samuel Ruto amono mokonyo Rigathi Gachagua cinga kibagendrete kweroberia gotarira orogongo rwagusi okwana imwe mucho Nairobi. Nyakundi ni goboigo abugikeirie obomo bwa Azimio la Umoja One Kenya ase okuroberia amandamano yo kwamereria serikali ya Kenya Kwanza asata irubuna ekerenge kenene ya Kenya Kwanza noko enekia buna omo Kenya na menyeta senchera yo morembe nabo igo nabega konyora amagendero ariaganitie koranche umurai bwense kawocha etotagete ko basaba mucha so bonge muche mumulaki esengencho nero umurai bwense nende binta chirego tokorera na amagendero talingankende nimaite woneiga oliondo olitwa bwete oliore oanchete chisegi mumaite tuo engakia moi akabuna moi agatebanga chikura cheibiru nende Kibaki akamubua nina agateba chikura cheibiru Uhuru Kenyatta nera akamubua agateba chikura cheibiru moiso ndege mwarora mumurombo ke umusayo moke umumuromo ngaini okoroku His Excellency Dr. William Ruto na Rigathi Gachagua nende mba mubua nende ochakira amandamano nga bamwebera chikura gaki umuntu oyo gaki kirenga kirino akweberwa ereta takuri ibungaini nera ibe chikura inchenta kete kotebya abantu bamintu intu ebinte bagotetebya amandamano intu ntoyo egento tutagite bono neligo liri endagira ligendense obugima